Пӗлтӗр сывлав органӗсен чирӗсемпе аптӑракансен йышӗ ӳснӗ. Кӑкӑр ачисен хушшинче вилекенсен шучӗ вара Атӑлҫи тӑрӑхӗнче чи пӗчӗкки. Правительство ҫуртӗнче тунтикунсерен иртекен ларура сывлӑх сыхлавӗнчи иртнӗ ҫулхи кӑтартусене тишкерчӗҫ. Пирӗн республикӑра тин ҫеҫ ҫуралнӑ ачасене паха медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтереҫҫӗ. Ҫакӑ демографи лару-тӑрӑвне лайӑхлатма ырӑ витӗм кӳрет. Хальхи вӑхӑтра ачасен вилеслӗхӗн кӑтартӑвӗ Раҫҫейри регионсен хушшинче чи пӗчӗккисенчен пӗри. Ку енӗпе Чӑваш Ен федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнче пӗрремӗш, ҫӗршывра иккӗмӗш вырӑн йышӑнать. Йывӑрлӑхсем те ҫук мар. Пӗлтӗр сывлав органӗсен чирӗсем уйрӑмах аталаннӑ. Республикӑн сывлӑх сыхлавӗн тата социаллӑ аталану министрӗ Алла Самойлова пӗлтернӗ тӑрӑх, вӑхӑтра вакцинаци туни чылай ҫынна грипп ересрен сыхланма пулӑшнӑ. Шӑнса пӑсӑлнӑ, ӳпке шыҫнӑ тата бронхитпа чирленӗ тӗслӗхсене вара сахал мар шута илнӗ тухтӑрсем. Сӑлтавӗ антибиотиксемпе кирлӗ пек усӑ курманнинче. Михаил Игнатьев эмелсене тухтӑр хушнӑ пек ӗҫмеллине, вӑл сӗннӗ пек сипленмеллине палӑртрӗ. Кун пирки халӑха ӑнлантармаллине астутарчӗ. Канашлура чылай ыйтӑва пӑхса тухрӗҫ. Физкультурӑпа спорт министрӗн ӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Алексей Яковлев Ҫӗнӗ Шупашкарта Тарасов ячӗллӗ ҫамрӑк хоккеистсен Ылтӑн шайба клубӗн ӑмӑртӑвӗ иртес пирки культура министрӗн тивӗҫӗсене йӗркелесе пыракан Альбина Алексеева пуш уйӑхӗн 23-29-мӗшӗсенче Чӑваш Енре Раҫҫей юррисем ятпа фестиваль-марафон йӗркелесси ҫинчен пӗлтерчӗҫ. Ӑна халӑх артистки Надежда Бабкина ертсе пырӗ. Чӑваш Республикин патшалӑх ветеринари службин ертӳҫин тивӗҫӗсене малашне Сергей Скворцов пурнӑҫласа пырӗ. Михаил Игнатьев ӑна ӗҫре ӑнӑҫу сунчӗ. Олеся Русакова, Андрей Спиридонов, Республика.